ယိုင်းတူးကင်း သက်ကလာ၍ စကြာမင်းစစ် ဖြစ်တည်ဖြစ်တော်မူသော တိဘဝပါရဂူ သရဖူရှင်တော်မြတ်ဘုရားသည် ငါးပါးမဏ္ဍိုင် ပုလ္လင်ဗွေ ထွတ်မြေ တမုတ်ဝဲ ရွှေဝတ်လွှာမုံ ရွှေဝတ်လွှာမုံ ကြာပတုံသို့ အစုံလေးလီ ခိုင်နှင်းဆီကို လှမ်းမီစွတ်ခြွေ၍ ကယုခွေဝတ်ဆံမှ လွတ်ထွက်တော်မူပြီးနောက် သတ္တာ သတ္တ နဝတာလီ ကိန်းရာကြီးဖြင့် ခိုမီပြောင်းစံတော်မူဆဲအခါ ရတနာကရ သတ္တာဟဝဲ ဓမ္မနတ်ကျဲသမုတ်နယ်သို့ ဆန်းကြယ်နဝံပဋ္ဌာန်းကျမ်းကို ထောက်လှမ်းမြူခွန် ရွှေဉာဏ်တော်လွန်လေသော ရောင်ညွန့်ရောင်စွဲ ရွှေဖုံးတော်ချယ်သောကြောင့် သဘဲလို့ရှုမဆုံး မိုးလုံးတပြင်ဝေဟင်ပြန့် မရပ်တန့်ပဲ မဆန့်နိုင်တဝေဝေ ညိုရွှေနီဖြူ အဆူဆူထွေးရှက်လျက် နီမောင်းရောင်ထွက် လျှပ်စီး၍လက်သလို ပြိုပြိုပြက်တငွါငွါ ရောင်ခြောက်စုံကစားလျက် လောကဓံတိုင်များကို ဖြန့်လွှားအုပ်ချုပ်တော်မူကြလေကုန်သတည်း။ ရောင်ညီတော်ဖူးအညွန့် ထွေးရှက်လိမ်လူလွန်လျက် မြူကော့တော်မူစေရန် အကြောင်းရင်းသမုဋ္ဌာန် Ekaṃ ekapaṭṭhānaṃ ဟု နေရာထူးဆန်းမြတ်ပဋ္ဌာန်းကို ရွှင်လန်းသောဉာဏ်ကသိုဏ်း သမာဓိဖန်တံတိုင်းဖြင့် ထန်ကရိုင်းပီသစွာ စေတနာထွတ်အမြတ်ဖြင့် ရွတ်ဖတ်သရဇယ်တော်မူကြပါကုန်စို့ သူတော်စင်အပေါင်းတို့။ Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nikkayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, saṃyuttapaccayo, viññuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayo hoti. Sādhu, sādhu, sādhu. Abhidhammapiṭaka Dhammānuloma Ṭīkā Paṭṭhāna Pāḷi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Paccayaniddeso hetupaccayoti. Hetu hetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo, ārammaṇapaccayoti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipaccayoti. Chandādhipati chandasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīriyādhipati vīriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasaṃyuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati vīmaṃsasaṃyuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Anantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsaṃyuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsaṃyuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. ဘုန်းဘုန်းတို့လည်း ဆရာတော်ဘုရား ဒီလို ဓာတ်ပုံလေး ရုပ်ပုံလေး ရိုက်ပြ အများကြီးဖြစ်တယ်။ ဒီလို ဒီက နောက်ကနေ အမျိုးသမီးက ရှေ့ကနေပြီးတော့ အမျိုးသမီးက ရှေ့ကနေ ဆရာလေးတို့ ဓာတ်ပုံလေး ဖတ်ပြ ရိုက် ဒီမှာလည်း ကောင်းတာဆိုရင် အဲ့ဒါ ဖြစ်တာ ဒီက ပိုကျယ်တာပေါ့နော်။ ဒီက ဘာလို့ဆို ဒီဘက်ကျတော့ ရိုက်ကွင်းထဲမှာ ဒီဘက်ကနေမှ ပုံတော့ ဟုတ်တယ် ဒီလို မိန်းကလေးရှင် ယောက်ျားလေးက ဆရာတော်ရဲ့နောက် မတ်တတ်ရပ်လိုက်။ ဆရာတော် ဆရာလေးတို့ မျိုးသမီး ရှေ့မှာ ရှေ့မှာရပ်ထား ရှေ့မှာ ဆရာမကြီးတို့ ဒီမှာ ရှေ့မှာ ဓာတ်ပုံ group ပုံလေး ရှေ့မှာ ထိုင်ပြီး လာနေတယ် ဆရာမကြီး ပါ ဝေး တံခါးလေး ခဏပိတ် အလင်းထိုးနေ။ Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ anantarā ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Samanantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsaṃyuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsaṃyuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsaṃyuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsaṃyuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsaṃyuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsaṃyuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsaṃyuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsaṃyuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsaṃyuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsaṃyuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsaṃyuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsaṃyuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsaṃyuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsaṃyuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsaṃyuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsaṃyuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsaṃyuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsaṃyuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsaṃyuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsaṃyuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā byākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ samanantarā ye dhammā uppajjanti, cittā cetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Ajjhattapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññañca ajjhattapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññañca ajjhattapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññañca ajjhattapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānañca ajjhattapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādarūpānañca ajjhattapaccayena paccayo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ kiñci kāle ajjhattapaccayena paccayo. Kiñci kāle na ajjhattapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Nissayapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññanissayapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññanissayapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññanissayapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādarūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇaṃ dhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇaṃ dhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇaṃ dhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇaṃ dhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇaṃ dhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Upanissayapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Utubojanampi upanissayapaccayena paccayo. Puggalopi upanissayapaccayena paccayo. Senāsanampi upanissayapaccayena paccayo. Pubbejatāpaccayoti. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ pubbejatāpaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ pubbejatāpaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ pubbejatāpaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ pubbejatāpaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ pubbejatāpaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ pubbejatāpaccayena paccayo. Sadāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ pubbejatāpaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā tālamyutukānañca dhammānaṃ phuṭṭhijātapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā tālamyutukānañca dhammānaṃ phuṭṭhijātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā tālamyutukānañca dhammānaṃ phuṭṭhijātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā tālamyutukānañca dhammānaṃ phuṭṭhijātapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā tālamyutukānañca dhammānaṃ phuṭṭhijātapaccayena paccayo. Manoviññāṇadhātuyā tālamyutukānañca dhammānaṃ kiñcikālī phuṭṭhijātapaccayena paccayo. Kiñcikālī na phuṭṭhijāta